Bangalore arongsopi pen arta ningkan 43 Rohan Bopanna Association of Tennis Professionals ATP Masters 1000 BNP Paribas Open kachepate along chepahaidunsi phurkimo along arta ke-ongnei kehaipon abangphu pu amen chethapdunlo. ATP Masters 1000 Indian Wells BNP Paribas Open kachepate kebipon lake Indian Wells, California, United States of America mate USA along Theria chiklo niphai 8 lapen 19, 2023 ahutsi pamanponlo. Arta ningkan 43 India pen Rohan Bopanna lapen arta ningkan 35 Australia asor Matthew Ebden atum banghini pathurapetsi athaksi anghoi along kedo Netherlands asor Wesley Koolhof lapen Britain asor Neal Skupski aphan 6-3, 2-6 lapen 10-8 pen angdung kethi kepathu along bhomti arni parempondetlo. Rohan Bopanna amahang kethek lake ningkan 1968 Theria chiklo niphai 4 arni Bengaluru arongsopi alongsi mahang thekponlo. Api apo amen lake MG Bopanna lapen Malika Bopanna pu henlo. Lapen alangli chor amen lake Supriya Ananya henlo. Alangli kecharli lake Jain Sri Bhagavan Mahavir Jain College pensi chepatangponlo. Alangli world ranking single along kemenei lake world number 213 ningkan 2007 ahut henlo. Lapen doubles along ke world number 3 Jakhong achiklo 2013 aningkan ahut henlo. Non amat alangli ranking lake world number 15 ansi doponbomlo. Alangliphan 2002 aningkan pen ke Indian Davis Cup team along sitame klembang pu hokponlo. Rohan Bopanna tennis kepathu along kethekpik ajok ningkan 2010 aningkan Monaco along Champion for Peace pu anong-e pajirponlo. 2010 aningkan Arthur Ashe Humanitarian of the Year Award anong-e pajirponlo. Tennis kelang aning kehang arat atum pen alangliphan Peace and Sports of the Year Award anong-e sitame pajirponlo. 2005 aningkan Karnataka Government ahin pen Eklavya Award anong-e sitame pajirponlo. Lapen 2018 aningkan Indian Government ahin pen Arjuna Award for Lawn Tennis anong-e pi pajirponlo. National Desk Report, Karbi Anglong Live.